Batuk merupakan salah satu mekanisme pertahanan tubuh untuk mengeluarkan benda asing di saluran pernafasan maupun pencernaan. Secara umum, batuk dibagi menjadi dua, batuk kering dan batuk berdahak. Batuk kering merupakan batuk yang tidak mengeluarkan dahak. Penyakit ini disebabkan oleh udara kering, iritasi, alergi, dan naiknya asam lambung. Tanda dan gejala yang mungkin menyertai batuk kering adalah batuk kering, pilek, demam, dan suara serak. Penanganan batuk kering yang tepat yaitu dengan menghindari penderita batuk kering, kurangi makan gorengan, minum air hangat, pemberian antihistamin, memakai masker, dan apabila tidak membaik segera konsultasi pada dokter.